Et on commence, comme toujours, par prendre de la hauteur grâce à nos satellites, vous le savez maintenant, qui nous livrent toujours un diagnostic sans appel sur l'état réel de la planète. Alors cette semaine, je vous propose un nouvel épisode de notre série Hélas récurrente, quand l'homme gaspille ses réserves naturelles. On va s'arrêter ensemble au-dessus de l'Australie, frappée, je vous le disais, depuis 10 ans par une sécheresse historique. Alors certes, les dieux de la pluie sont fâchés avec ce continent, mais la météo, bien sûr, n'explique pas tout. Les dégâts de l'agriculture intensive, ils sont aussi pour beaucoup. Tout de suite, nous partons ensemble pour le sud australien. C'est une ville fantôme que les Australiens croyaient disparue, engloutie sous les eaux d'un barrage. Avec la sécheresse, la voici qui réapparaît avec sa rue principale. Le lac de retenue s'arrêtait à la végétation. Il s'est retiré, laissant à découvert ce pourtour de boue. En seulement 5 ans, le niveau a baissé de 30 mètres. La grande sécheresse, comme on l'appelle ici, dure depuis plus de 10 ans. Toutes les réserves d'eau du pays se vident. Ici, le fleuve Murray, le plus long d'Australie. À l'embouchure, son débit est tombé à 1 mètre cube par seconde, à peine plus qu'un ruisseau. Du coup, l'estuaire s'envase, l'eau de mer reste piégée et des lacs de sel se forment. La sécheresse n'est pas seule en cause. L'homme détourne les eaux du fleuve en amont, comme ici, avec cette station de pompage. De quoi irriguer plusieurs dizaines de milliers d'exploitations, avec ses canaux. Blé, riz, coton, l'agriculture intensive assèche l'Australie. Comment trouver de nouvelles ressources? En purifiant l'eau de mer. Cette usine de dessalement sur l'océan Pacifique vient d'être inaugurée. Efficace, mais polluant. Autre solution, boire l'eau des égouts, en circuit fermé. Ici, à Toowoomba, la population a voté non par référendum à cette perspective peu ragoûtante. Mais d'autres villes y pensent. L'Australie, qui contestait hier le réchauffement climatique, va devoir changer de mode de vie. Moins d'arrosage et de piscines individuelles, place à la sobriété.